Los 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 tej plaub hau no ntxhov tag li na. Tus no ces tsis chim siab qhov tias nws qhov internet tsis muaj. Dab tsi na? No koj tau los es koj tau tso passport rau. Ntawd tsis tau khoom na, kuv pais ua internet rau phone rau na. No na, ob tug no tso Thaib teb ces nkawd tsis kheev poj niam, nyob Meskas teb mas tso poj niam xwb sav, tab sis los tso Thaib teb no. Ua cas nej los tso nej lub teb chaws nej tsis kheev peb na, nyob Meskas mas nej tsom tsawv peb xwb sav. Peb paub nej lub siab tag lauj. Yog li nej ko mas peb tsis coj nej los ib zaug ntxiv li na. No na, cov Hmoob Meskas no los txog Thaib teb na, nej saib seb lawv nqa khoom ntau npaum no. Paub pom nej txoj kev nqa khoom los. Xav na, lawv npaj nqa cov khoom ntau ntau. Twb yog vim tias peb tau zoo noj dhau lawm ces no peb yuav tsum tau txhob noj ntau ntau peb thiaj yuag. Nyob zoo nawb, kuv txog Thaib teb na, ces no na nyiaj Thaib na, ok. Ua, tab pais yuav hnab vam noj, ok. Qhov no tej daim no yog 500, daim no yog 100. Tsis paub siv, ib pliag nej qhia kuv siv, pliag lawv muab kuv khij koos, nej twb tseem tshem kuv, kuv muab nej thauj rau hauv Facebook hauv YouTube no, nej hnov los? Tam sim no peb nyob rau hauv Bangkok na, tab tom yuav ya mus rau Nplog teb na, Los Tsuas teb na. Saib na, pab no tab tom check hnab na, check rau hnab no tag ces mam li mus rau qhov TSA teb. Lawv cov hnab no tsis ntau kiag, ib leeg ib lub hnab. Saib na, Nyav kuj txawj npog ntsej muag thiab na. Nyav kuj ntshai tsam Nyav muaj mob COVID-19 thiab, ces yuav tsum tau ua lub ntsej muag looj li no tiv thaiv thiaj tsis, Nyav thiaj tsis kis kab mob thiab na. Saib na, Nyav na, Nyav kuj ntshai kab mob kawg nkaus li thiab os. Mam rub ze ze rau nej saib na. Pais tom ntej no tso, mas es no lawv tshev os, tsuag tsuag. No na, nws ib leeg ob lub hnab diam thiab na. Npaum no diam thiab. Los lawm, los pem no. Muab nej cov passport los. Muab nej cov passport los na. Leej khiu tsev los na, kuv ua kwv tij tsev mus rau lawv na. Tam sim no na, nyob rau qhov yuav pais caij nyob hoom na. Kuv los pom qhov no zoo nkauj kawg tiag, los kuv coj nej mus saib os. Nej pom los, zaj no ho, zaj thiab tib neeg na, lawv rub zaj na, saib na. Wow, lawv rub zaj heev kawg. Los, coj nej mus saib tus no. Saib na, tag nrho lawv cov no sib txeeb rub tus zaj no na. Ua, kaus ntau ntxees npaum no, tseem muaj ib tug ob plaub txhais tes nyob saum no thiab. Saib qhov no na, pab no rub pem taub hau pem no, rub pem taub hau no na, hnyav na, zaj peb lub taub hau na. Ua, nej kuj ua tau haib kawg thiab yom. Muaj cov hnyav liab, hnyav dub, hnyav nplau, hnyav ntsuab. Qhov no kuj tsis rog rig thiab na. Pom cov ntawd tuab neeg, lawv sib txeeb rub, sib txeeb, tuab neeg xub nog hnyav. Ces lawv rub lawv tus hnyav rov qab, ces pab pem yuav rub hnyav zaj mus, lawv tsis yog rub lawv tus hnyav, lawv phab laug no rub lawv tus zaj rov qab, ho pab pem rub kom zaj tawm tuaj mus. Es saib na, tam sim no peb pawg ntseeg no, tag nrho cov neeg no sib tw los saib na. Los na, Kuv tso nej mus tom no. Saib na, khub niam txiv no tab tom thaij duab. Tau 20 xyoo no rov qab los txog Thaib teb na. Khub niam txiv no tab tom thaij duab. Tso lawm, kuv pais thaij duab lawm.